بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Дала вӀашагӀкхетар беркате долда вай. Е вай мехка хьаэтта латташ дола Ӏаламнаха юкъе башха баьнна хаттараш дар. ТӀаккха цу шоллагӀа йолча оагӀорахьара Ӏаламнаха хьаденна хаттараш даш хьадоагӀаш дар вай цхьа хаттар. Дисадар вай цох тӀехьара а, из цар хьаоттадаь хаттар дар: أحكام الجنازة وبدعها. Дакъа кхоачаргахьа долаш дола шарӀан хьукмаш малагӀа дараш да, цу дакъа кхоачаргахьа бидӀат долаш дола хӀамаш малагӀа дараш да, аьнна, вот уж оагӀонаш яр. ТӀаккха лоацца цу оагӀорахьа къамаьл дергда вай. Имам ШафиӀий мазхӀабо болча Ӏаламнаха цу хаттаро фу йоах, лоацца, хӀана аьлча дӀахо кхы доккхий мазхӀабаш техкадеш хаттараш тӀехьара хаттар дац. Уммата барт тайна оагӀонаш, кӀезига умматах бола нах башха баьнна оагӀонаш тӀехьара оагӀонаш я. Цига эггара хьалхара дар, уммата барт тайнаб, уммата барт тайнаб диъ хӀама параз хилара саг венначул тӀехьагӀа. Из лувчавар параз хилари, цунна мерчи далар параз хилари, дакъа ламаз дар параз хилари, дӀа а вихьа, из дӀаволлар параз хилари каш даьккха. ТӀаккха цу хӀара боарамагахь параз бола боарами, суннат бола боарами ба. Параз долаш дола боарам ба, саг лувчавеча хана, Адам тӀехьенах волча саго, кхийна волаш вола Адам тӀехьенах волча саго из лувчавар. Из лувчавар. ТӀаккха цун дегӀа дола нажас дӀа а даьккха, тӀагӀолла хий Ӏоткъарза, из Ӏочакхваьккхаш, йисте доалаш да из. ШоллагӀа, цун дегӀ къайладоаккхаш дола барзкъа а делла, мерчи далар. Мерчи далар яхар дегӀа тӀа ӀотӀадувхаш дола барзкъа да из. Деррига цун дегӀ къайладоаккхаш долаш дола цхьа барзкъа. МаӀача сага даьре дар хьарам да, дӀахо башха дац кхыдола барзкъа. КхоалагӀа, кхийна волаш вола цхьан бусалба саго цун дакъа ламаз дар. ДиълагӀа, кӀоаг хьа а баьккха, нагахь воккхалой хьачу хьал аракхетаргйоацаш, е жӀалеца хӀамаз охке ӀотӀакхоачаш боацаш, кӀоаг баьккха из дӀаволлар, къулбехьа дӀаверзаваь волаш. Къулбехьа дӀаверзар-м уммата барт тайна дац, Ӏаркъал волча мегаргва аьннараш ба, но джумхӀурул-Ӏуламаъ, диъ мазхӀаба керттерча, къулбехьа вола беза аьнна. Хьал уж диъ хӀама паразаш да. ТӀаккха кӀоаг цхьа метр кӀоаг Ӏочубаьккхача, лахьта, харша цхьаккха хӀама дац, кӀоаг баьккха Ӏочувала, лаьтта ӀотӀахьакхар. Всё. Из хӀамаш да шо Дала ӀотӀадилла параз кхоачашдаьд аьлар уж. Даьла Элчано дӀаволла аьннача тайпара саг дӀавелларгвац. Дизза долаш дола параз кхоачашдаьд. Но шоллагӀа дича бакъахьа дар оаш яхаш дола хӀама тӀа, царна юкъера цхьа хӀама кӀалдитар хьарам да. Царна юкъера цхьа хӀама даьча саго хьарам хӀама даьд. ШоллагӀа долаш дола хӀамаш да цунгахьа дича дикагӀа да, ца дича дикагӀа да яхаш. Уж дича дикагӀа дараш Ӏа хьалой, уж даьча наха дукхагӀа маьл лу Дала. Ца лой хӀама йоахац цар. БидӀат даь дац цар. ХӀана аьлча укхаза дувцаш дола суннат, суннат яр да хӀанз дӀавеллар вай, пайхамара аьннача тайпара параз дакъа кхоачашдир вай, хӀана аьлча суннат ма дий, пайхамара, бидӀата духьал дола пайхамара никъ ма бий вай, цо параз даьр параз долча тайпара хьа а даь, суннат дар суннат долча тайпара дитар. Цудухьа суннат дола хӀама кӀалдита саг бидӀат леладеш мича вац. И карахӀат долаш дола хӀама хьадаь саг бидӀат леладеш вац. БидӀат леладеш волаш вола саг ва, хьарам хӀама даь волаш вола саг, цу пайхамара наькъа нийсса духьал боагӀаш бола кхы а никъ хьабаь волаш вола саг. Дича дикагӀа дар, ца дича дикагӀа дар яхаш дола хӀама хьадаьд да тат аьнна бидӀат леладеш вац. ХӀана Дала бехк баккхац цох, а бидӀат леладечох Дала бехк боаккх, из Дала жожагӀате вохийтаргва аз йоах. Цул тӀехьагӀа суннат дар, цудухьа из лувчавеча хана кхоачара волаш вола, къахетаме волаш вола маӀа саг хьа а вена, цхьа хоза айеннача метте Ӏо а хоаваь, цу метташка хоза хьаж йоагӀаш цхьа кӀур хӀама хьалотабаь, хоза низ болаш, дикагӀа, къахетаме волаш вола саг маӀача сага маӀа саг тӀаэтта, кхалсага кхалсаг тӀаэтта, хий ӀотӀакхорзаш, цхьа гӀо деш саг волаш, хоза дӀайха шийла доацаш, хий кӀеззига да, хоза хьаж йоагӀаш цхьа листа хӀама чу а кхесса, цу чу дика Ӏо а хоаваь, эццахьа дий хьона чура нажас хӀама дӀа а яьккха, дика сапа хӀама теха, дика лувча а ваь, цул тӀехьагӀа хий ӀотӀакхерза, гад хьакха, дика вокъа а ваь, чукхийтта моттиг, мел йолча метте бомбе хӀама белла, цул тӀехьагӀа пхи барзкъа ӀотӀадувхар маӀача сага а, кхалсага а. МаӀача сага пхи барзкъа дар ӀотӀаювхаш йола коч а, керта ӀотӀадувхаш йола фазилг а, кхо парп а хьатӀахьарчаш йола, полностью кисий да из кхо парп, из кӀай хилийтар суннат дар. Цул тӀехьагӀа хоза хьаж йоагӀа хӀама тохаре. А кхалсага юкъа тӀа хьатӀа лохо ювхаш йола юбка, дегӀа тӀа ӀотӀаювхаш йола коч а, керта ӀотӀадувхаш дола кортали а, ши парп а. Из кӀай хилар суннат да. ТӀаккха цул хьалхагӀа суннат долаш дола хӀамаш дар, сахьал даьллингехь дий хьона, цу сахьате бӀаргаш дӀакъайла, мочкъал хьалдийхка, ший дӀа пхашка дӀаихка, дӀа а йихка, вестаг воацаш или еза хӀама ӀотӀайилла, хоза маьже хӀама кӀаьда а яь, цу тӀа дийха барзкъаш хьа а даьха, меттара Ӏо а ваьккха, цхьа къулбехьа дӀа а верза, айеннача метте Ӏовалар лувчавалац. Из цул хьалхара суннат дар. Цул тӀехьагӀа дакъа ламаз деча хана нахага дӀа а хайта, дуккха нах хьагулбар, 40 саг дакъа ламаза оттар, 100 саг дакъа ламаза оттар аьнна Элчан къамаьлаш доагӀа, кхо мух оттар аьнна Элчан къамаьлаш доагӀа. Иштта болх баьчул тӀехьагӀа цунна Дала шафаӀат дергда аьнна. Уж суннат долаш дола белхаш тӀехьара белхаш дар. ХӀанз аз Ӏамал дувцаш дий вай уммата барт тайна, уж суннат хилара саг вӀашагӀваьнна вац. ТӀаккха дакъа кхоачо чехкар, бийсан ваьнначул тӀехьагӀа, да, Ӏуйра нах хьагулбалца Ӏадаьд аьнна гоадаь вац хьо, цхьа дохкалуш латташ моттиг еце, тӀаккха-м сразу диъ бийса кхоастадац Ӏа. Дохкалуш латташ деце, нах хьагулбалца дий хьона гулдеш хӀама дац, но суткаш яхтар харцахьа да. Вохкалуш веце, хьарам хӀама даь дац цар, но амма тӀа пайхамара суннат кӀалдитац цар, карахӀат хӀама даь, цудухьа хӀама даь, цхьаккха саго аьнна дац, цхьаккха шариӀато, цхьаккха тӀарикъато аьнна хӀамаш тӀехьара хӀама дац, из цу юкъе чудоагӀа харцахьа долча хӀамах хилла. Цул тӀехьагӀа дакъа ламаз даь ма даьллингехьа, шорттига шоай дакъа хьаийца кашамашка хьалбахар. Кашамашка хьалболхаш хана Даьлах уйла дӀахетта болаш, цхьаккха дунен къамаьлах дош оалаш боацаш, иштта дегамаш делхаш болаш, бӀарг белхаш болаш кашамашка хьалбаха. Цул тӀехьагӀа каш даккхаш хана, каш кӀоарга даккхар. КӀоарга доаккхаш хана яхар фу яхар да аьлча, юкъера дегӀ долаш вола саг Ӏочуэтта ши кулг хьалайдачул тӀехьагӀа, Ӏокхайваккхал 2 метри 20 сантиметри яхар да из. Кхалсага, маӀасага цхьатара да шоана, кхалсаг маӀасага ворхӀ тоъ баккха беза, кхалсага итт безац, цхьатара да кхалсага, маӀасага парз дола, суннат дола да каш даккхар. Цудухьа хӀамаш ма леладе, из хӀамаш леладечар дийшача нахага дӀа а хаьтте хьабе шоай болх. Цхьаболчар леладенна да яхаш вайцига. Хьарам хӀама дац цар, ну, башха вац кхалсаги маӀасаги. Цул тӀехьагӀа из каш даьккха даьнначул тӀехьагӀа лахьд даккхари, юкъе вола харш даккхари. اللحد، اللحد، الشق. Шаккхиг, ши хӀама да уж. Шаккхиг Даьла Элчан суннат да уж. Хьал Даьла Элча дийна волаш йолча заман чухь, صلى الله عليه وآله وسلم, Мадинате ши саг хиннав, Маккера Ӏобаьхка мухӀажирий юкъе, Мадинатера ансарий юкъе ши саг хиннав, кашамаш доахаш лаьрхӀа. Маккера вар лахьд доахаш хиннав, Мадинатера вар харш доахаш хиннав. Шаккхиг Даьла Элчано могадаьд. Шаккхиг суннат да из. ДезагӀа малагӀа да аьнна мара яц разногласи, хьанафиятчар шаккха дезагӀа да йоах, шафиӀийчар лахьд, цхьатарра да-кх из, малагӀа да цига дезагӀа. Цхьатарра да. Башха дац. Но амма бакъда гроб йоацаш вешта Ӏочувалар дезагӀа да. Амма бакъда гроба чу валар дезагӀа да, нагахьа санна сирис делаш тӀаьда дале лаьтта или Ӏочухерсаш песочный дале лаьтта. ТӀаккха укхунна Ӏокхетадоацаш тӀаккха. ДӀахо гроб йоле из. Вот уж суннат дола моттигаш тӀехьара моттигаш. Цул тӀехьагӀа лаьтта Ӏочухьакха, лаьтта Ӏочухьакха даьнначул тӀехьагӀа, лаьтта Ӏочухьакха доладале, дӀа дакъа Ӏочудилла, иппагӀа дӀаоттадаь доаллаш, цу каша юхе латташ саго шин тӀоаракъо цхьа ийца лаьтта Ӏочукхосс, кхозза лаьтта Ӏочукхоссар суннат да. Эггара хьалха кхоссача хана: «منها خلقناكم وفيها نعيدكم ومنها نخرجكم تارة أخرى». Из суннат да. КхоалагӀа йисте ваьнначул тӀехьагӀа цу каша гонахьа сабар даь, цу метташка цунна дуӀа деш, Даьлагара вехар суннат да. ХӀана аьлча: «استغفروا لأخيكم واسألوا له التثبيت فإنه الآن يسأل», йоах пайхамаро, صلى الله عليه وآله وسلم. ХӀа, хӀанз шоай вешийна гешт дар дехалаш. ХӀанз шоай вешийна жоапа кӀал соцавеш бола тем бехалаш, цунна талкъин делаш. Барт хоаттам болабеннаб шоана. Пайхамара асхьабех цхьан саго: «Со венначул тӀехьагӀа, сона лаьтта ӀотӀахьакхачул тӀехьагӀа каша юхе сабар делаш сона, инкал хьа а лаьца, урс а хьакха, йийна а йийна, тулу а яь, доакъош деш, дӀадеккъал цхьа сахьат минимально даккхалаш сона каша тӀа». Цу метташка дукха мел болча Ӏаламнаха Къуръан чакхдаккхар суннат да йоах. Цу каша юхе Къуръан дешар, каша юхе дуӀа дар а, из суннат дола белхаш тӀехьара белхаш да. ТӀаккха къаьстта талкъин дар дий, хьал имам ШафиӀий мазхӀабагахьа заӀам дешар оал вай цох, талкъин дар суннат да. Из талкъинчарна белгалдеш аз хӀанз къамаьл дергдац, хьал йоккха аз цох хьаэца латташ записи, Хьафиз Сахавичо, кхыболча Ӏаламнаха а суннат хилар доказывать деш аз яь вот. Из хьа а лаьца, хьожаргда шо, дӀахо цу белхах раьза воацача Ӏаламсагаца либо время Ӏохайша, хьивар, диалог ергья, тохкаргда вай, вошал наькъа тӀа, моастагӀал наькъа тӀа доацаш, иштта тохкаргда вай. Амма бакъда из саг леш латташ йолча заман чухь са узаш хана, цун са хьалдаьнна ваьнначул тӀехьагӀа каша юхе дӀавеллача кхаь моттиге Ясин дешар суннат да официально, сурата Ясин, къаьстта. Тхьовра любой Къуръан дуӀа суннат аьларий вай? Къаьстта зӀамига дешари, лост Ӏоткъаш хана къаьстта е кхо дош алари, къаьстта Ясин дешари суннат да. Ер Фатавал Кубра да, Ибн Хьаджар ХӀайтамеча укхунга хьахетта. عن قول الأصحاب رضي الله عنهم: يسن قراءة يس عند من حضره الموت، يعني مقدماته، لأن الميت لا يقرأ عليه. ДӀа вай ШафиӀий мазхӀабах хьалха болча, юххьанца болча Ӏаламнаха аьннадар йоах укхо. Ясин дешар суннат да, хӀана, اقرؤوا يس على موتاكم яха хьадис сахьихь да. Сурату Ясин дешалаш шоай байнача наха или бовш латташ болча наха. Ва чаккхе маӀан хьадоаллалца. МалагӀа дар аьннад пайхамаро, шаккхе аьннад пайхамаро, хьадисо хьалуш дар шаккхе да. Но ШафиӀий мазхӀабах дӀа юххьанца болаш бола боккхагӀчар аьннадар йоах Ибн Хьаджар ХӀайтамечунга. Цига вувцаш вар хьадисагахь вувцар, са узаш хана деша яхар да, хӀана аьлча тӀа венначунна дешац аьнна. Фу йоах Ӏа цох? Укхо йоах: قولهم الميت لا يقرأ عليه, да веннача сага дешаргдац яхаш да цар къамаьл дарий йоах, مبني على ما أطلقه المتقدمون من أن القراءة لا تصل إلى الميت. Из да ШафиӀий хьалхарчар даь къамаьл дар йоах, ШафиӀийчун ши жоп ма дий. Веннача сага нигат даь Къуръан деша, Къуръан дӀакхоач, кхачац аьнна. Кхоач аьнна жоп да, кхачац аьнна жоп да. Кхачац яхаш да жоп тилла даьдар да хьалхарчар. Но амма бакъда йоах цо: ووصول الدعاء والصدقة ورد بهما النص، ولما كان المتأخرون يرون وصول قراءة الميت على تفصيل فيه مقرر في محله، أخذ ابن رفعة كغيره بظاهر الخبر من أنها تقرأ عليه بعد موته وهو مسجى، بل في وجه لبعض أصحابنا أنها تقرأ عليه عند القبر، وتبع هؤلاء الزركشي فقال: لا يبعد على القول باستعمال اللفظ في حقيقته ومجازه أنه يندب قراءتها في الموضعين. ТӀаккха йоах укхо: ну, тӀехьа ӀобоагӀаш болча Ӏаламнаха Къуръан дӀакхоачаш хилар веннача сага из туллаш даьд, хӀана аьлча хадда хьадис хьадоагӀа, марха дӀакхоачаш хилар кхычун, из раъй ражихь я, уммато Ӏамал еш латташ я раъй из, цу тӀа вай дегӀачул тӀехьагӀа-м са узаш хана, венначул тӀехьа дӀа хӀама Ӏоттаса уллаш хана, каша юххе дешар суннат да аьннад Ибн РифӀато, имам Заркашийчо, вот из суннат да хьона цу метташка дешар. Значит, Ясин дешар официально суннат да. Талкъин дар официально суннат да. ДӀахо цу метташка латтачар дуӀа дар, цунга гешт дар дехар, хӀана аьлча гешт дар деха аьннад пайхамаро. ДӀахо ше дешача Къуръан дешар, из Даьла Элчан суннаташта юкъера суннат да. Дакъа ийца дӀаболхаш хана, дакъа ийца кашамашка хьалбахар, хьалхагӀа бахар, тӀехьагӀа бахар, из суннат да, хӀана аьлча пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, йоах: من شيع جنازة فله قيراط من الأجر، فإن وقف حتى تدفن فله قيراطان، والقيراط مثل جبل أحد, аьнна, сахьихь долча хьадис доагӀа, имам Бухаречо дийца долаш доагӀа, пайхамаро амар даьд, باب الأمر باتباع الجنازة аьнна доаладаьд цо, дакъа ийца хьалводаш вола сага дакъа хьалкхаччалца вахачоа цхьа къират маьл лу Дала, дӀадолалца сабар даьчоа ши къират маьл лу Дала, цхьа къират Ухьуд лоамал боккха ва шоана, аьннад пайхамаро, صلى الله عليه وآله وسلم. А дакъа ийца болхаш хана чехкаш борла бахар суннат да. وسن إسراع بها, дакъа ийца болхаш хана чехкаш борла. ХӀана пайхамара къамаьл доагӀа, صلى الله, фу яхар да исраъ? الإسراع بالمشي да хьона из, йоах имам Баджурийчо, имам Буджармичо, Буджарми аль-Хатиб, Хатибу Ширбини, имам Буджармичуни, Ибн Хьаджар ХӀайтамичуни, Нуриддин Зайяди яхаш ва имам ва, цу виъ имама къамаьл да вай ШафиӀий мазхӀабах хьадеш дар, имам ШафиӀий мазхӀаба жопаш цар тӀа латташ да. المشي بسرعة بالجنازة إسراعا متوسطا بين المشي المعتاد والخبب الذي هو العدو. إسراع في المشي яхар фу яхар да аьлча, цо удаш чоабола воацаш, цхьа шортига воацаш, чехкаш борла гӀолаш дакъа ийца долхаш хана яхар да, хӀана аьлча пайхамаро йоах, صلى الله عليه وسلم: أسرعوا بالجنازة, дакъа ийца долхаш хана чехкаш борла гӀолаш. فإن تك صالحة فخير تقدمونها إليه. Ер дика саг хинна вале, чехкагӀа ший дикага дӀакхоачаш ва оаш. وإن تك سوى ذلك فشر تضعونها عن رقابكم. Из во саг вале, шоай гир оаш чехкагӀа Ӏобоаккхаш бола мухь ба из. Но амма бакъда цхьаболча Ӏаламнаха укх хьадиса маӀан даьккхад: أسرعوا بتجهيز جنازة, дакъа кхоачо чехка елаш яхар да из, аьнна. Но имам Нававийчо, رحمه الله, укх хьадиса шархь тохаш хана йоах, хӀана цига музаф лархӀа деш хӀама дац. ТӀаккха بتجهيزها лархӀа деш хӀана, بحملها. ХӀана аьлча тӀехьа ӀойоагӀаш йола шин предложени хьахайт из, из во вале, оаш шоай гир Ӏобоаккхаш бола, белараш тӀара Ӏобоаккхаш бола мухь яхар цо хьачӀоагӀду, из дакъа ийца водаш хана чехка борла. Из хьадис цунна доагӀа. Ну, дакъа кхоачо чехка яр-м суннат да кхы а хӀамашка. ТӀаккха Дакъа ийца болхаш хана, وكره لغط في الجنازة, дакъа ийца болхаш хана гӀараш яр карахӀат да, къамаьлаш дар карахӀат да, телефон тӀа хьажа, телефон теха, сообщени язъя, йихи латтачунга йист хинна башха дац, карахӀат да из, шорттига уйла еш хьалбаха безаш ба уж кашамаш. والمستحب التفكر في الموت وما بعده, хӀана аьлча цига суннат долаш дола хӀама малагӀа дар да аьнначул тӀехьагӀа, цу валаргахьа уйла а еш, цу веннача сагагахьа уйла а еш хьалвахар да. ТӀаккха وكره لغط أي رفع الصوت ولو بقرآن أو ذكر أو صلاة على النبي صلى الله عليه وآله وسلم. Кхыметтел Къуръан дешаш чӀоагӀа, кхыметтел لا إله إلا الله яхаш чӀоагӀа, кхыметтел салот доахаш чӀоагӀа карахӀат да. КарахӀат да яхар фу яхар да? Ца деш дикагӀа да из. А вешта дунен къамаьл карахӀат хилар-м хаьдда ма дий, кхыметтел Даьла хьехавеш тӀехьа, вот ер хьалхара латташ жопаш тӀекхе жоп да. ТӀаккха пайхамара цӀерагӀа дий из, ала ма ала аьнна цхьа къамаьлаш тӀекхе цхьа къамаьл далац. Хаьдда. Но амма бакъда дакъа ийца долхача хана Даьла хьехавеш гӀо аьнна пайхамара къамаьлаш тӀекхера къамаьл да. ТӀаккха укхо йоах, имам Къалюбича йоах: وهذا باعتبار ما كان في الصدر الأول. Ер-м, йоах укхо, ер имам Бужайримичун къамаьл да ер, тхьовра хьалхара хьалаш теркалдаьдар ер, йоах, фактически. وإلا فالآن لا بأس به, 200 шу хьалха йоах хьона укхо. Валлахьи, хьажий мурдаш дӀаболабалалехь даь къамаьл да хьона ер, хьажий мурдаш тӀекхе этта къамаьл дац ер. ХӀана, вай мехкашта наха фу мотт, укх Даьла лаьтта цхьаккха леладаь доацаш, именно ер хӀамаш хьажий мурдаш юкъе даьха долаш дац ер, хьадоагӀаш да ер тхьовра царна, 400 шу, 500 шу, 600 шу да, дакъа ийца болхача хана наха чӀоагӀа зикар йоахаш, чӀоагӀа салот доахаш, чӀоагӀа Къуръан дешаш болх. Ӏаламнаха даь деш дикагӀа да, ца деш дикагӀа да мара, кхы разногласие, бидӀате, хьараме, новшестве дац из. وإلا فالآن لا بأس بذلك لأنه شعار للميت لأن تركه مضر به. А тахан-м из ала мегаргда йоах Бужайримичо, Къалюбичо, аьннад из йоах, хӀана аьлча тахан как гучахь дакъа ийца болхача хана чӀоагӀа зикар оалаш бахар, как цун шиӀар хинна, белгало хинна дӀаэттай из, из Ӏодитачул тӀехьагӀа цунна Ӏоттар хулаш. ولو قيل بوجوبه لم يبعد كما نقله المدابغي. Имам МудабигӀичо йоах, тахан-м парз да аьлча харцахьа дац цунна, вот из тахан парз да аьлча харцахьа дац аьнна жоп ражихь да аз йоах Бужайримичо, суннат хилар-м соцаду аз. Ер Бужайрими аль-Хатиб да, ШафиӀий мазхӀаба жоп. ШоллагӀа Бугъятул Мустаршидин яхача жайна тӀа кхы жай да ер, имам ШафиӀий мазхӀаба болаш бола аимматаша бувцаш дола, вот укх метташка ер хьайоах укхо. فائدة. قال نور الدين الزيادي. Хьал Нуруддин Зайяди Ибн Хьаджар Рамали дӀаваьнначул тӀехьагӀа Нуруддин Зайядичул жоп хьалхадоаккхаш имам ШафиӀий мазхӀаба цхьаккха имам вац. Нуруддин Зайяди венав 1050-х годах, хьалхагӀа тӀехьагӀа иштта хьал, 400 шу хьалха венав из. 400 шу хьалха венав из. 400 шу хьалха денна жоп да хьона ер. Укхо йоах: وقد عمت البلوى بما يشاهد من اشتغال المشيعين بالحديث الدنيوي وربما أداهم إلى نحو الغيبة. Тахан чӀоагӀа сагото я-кх наха юкъе яьржа, йоах цо. Тхьовра санна бац-кх, йоах, нах, 400 шу хьалха, йоах. Хийла дакъа ийца болхаш бола нах дунен къамаьлаца моашхале хул, хийла гӀийбата дош оал. Цудухьа фу де деза вай? فالمختار, кертера долаш дола жоп: إشغال أسماعهم بالذكر المؤدي إلى ترك الكلام. Цар къамаьл дергдоацаш чӀоагӀа зикар царна лергаш моашхала де деза, цар чӀоагӀа зикар оалаш баха беза из. أو تقليله, е цар соцабой, кӀезигагӀа дергда цар, سنة ارتكابا لأخف المفسدتين. Делахь, е хӀамаш наха юкъе децаре-м шоай валарах уйла дӀа а хетта, шорттига дӀагӀоргбар уж, е хӀамаш наха юкъе даьнна, е чӀоагӀа Даьла хьоахавар, хӀана, карахӀат да гӀар яр аьннадар, цар начале аьннадар. Кхыметтел Даьла хьоахавар ца а. Но амма бакъда дунен къамаьл баьнначул тӀехьагӀа-м укх метташка Даьла хьоахавар царна гӀар еза, важа къамаьл дергдоацаш, йоах цар, цудухьа шоашка ражихь долаш дола жоп. Как имам ШафиӀий мазхӀаб, последни 500 шера акхар хьаденна долаш дола суннат да дакъа ийца болхача хана чӀоагӀа зикар яхар. Ер Файдул Къадир яхаш дола жай да Хьафизул Мунавичун. Хьафизул Мунави дунен вовз, Файдул Къадир Ӏаламсаг мел волча вовз, Хьафиз Суютичун ДжамиӀу СагӀир яхаш дола хьадисаш цо шархь хьоахаш даь жайнашка тӀа жай да ер. Укх метташка укхаза хьадис доаладаьд Суютичо: أكثروا في الجنازة قول لا إله إلا الله. أكثروا في الجنازة قول لا إله إلا الله. Дакъа ийца долхача хана ла илахӀа иллаллахӀ дукха яха. Хьал дакъа ийца долхача хана ла илахӀа иллаллахӀ дукха яха. رواه الحافظ الديلمي في المسند الفردوس яхача жайнашка дийцад ер Анас бин Маликах: ТӀаккха укх метташка, ну, цун иснадагахь «بسند فيه مقال», йоах Хьафиз, укхо, Хьафиз Мунавича иснад хьадоах, ну, цу иснадагахь кӀезига даӀиф я. Эггара чӀоагӀа аьлча хьадис даӀиф да мара аьлча вай, вот кхоачам болаш да ер фадаил аӀмалашкахьа, хӀана аьлча пайхамаро хьадаьцар ца хьадолаш нахьи доагӀаш моттиг мичай цига яц. Тхьовра денз царна шорттига уйла е нах дӀаболхарчий, дагахь Даьла хьоахавар, дагахь Даьла хьоахавар хулийла. Но амма бакъда тӀехьарча заман чухь Ӏаламнаха из ражихь да аьнна хьаденна жоп дар кхоачам ба ер. Ну, хьадиса шархь тохаш метте йоах укхо, ай, маӀан фуд укхун йоах: «أكثروا حال تشييعكم للموتى من قولها سرا». Шоаш дакъа ийца долхача хана шорттига ла илахӀа иллаллахӀ алаш йоах. Сенна? «فإن بركة كلمة الشهادة تعود على الميت والمشيعين». ХӀана аьлча тӀехьагӀа цу ла илахӀа иллаллахӀи беркат, цу дакъаи, дакъа ийца дӀаболхача нахаи цу беркат дӀакхоачаш да царна, тӀаккха шо ла илахӀа иллаллахӀ яхаш долхе. «وهذا بظاهره يعارض ما ذكره الشافعية من أفضلية السكوت والتفكر في شأن الموت وأهوال الآخرة». Хьал, дакъа ийца болхача хана Даьла цӀи хьехавеш, Даьла цӀи хьехавеш, уйла еш бахар суннат да, суннат дац аьнна башбаьнна бий, пайхамара цӀерагӀа къамаьл мишта доагӀа цунгахь. ЖумхӀур Ӏуламаъ кхаьмаца бома шорттига Даьла хьоахавеш, шорттига Къуръан дешаш бахар дезагӀа да, цхьа геттара гӀайгӀа совъяьнна веце ма йоахий. Е ШафиӀийчар уйла дӀахетта вахар дезагӀа да цунна йоах. Мег цунна шорттига Даьла хьоахаве массане йоах, мег цунна чӀоагӀа Даьла массане йоах. Цудухьа дикагӀа да мара аьнна дац цар. Цудухьа укх хьадисо захӀире хьалуш да хӀама Даьла хьоахаве вахар дезагӀа да, а чӀоагӀа аргде, чӀоагӀа алар дикагӀа да. ХӀана къаьстта наха къамаьл юкъе даьнначул тӀехьагӀа, хӀана аьлча, чӀоагӀа Даьла хьоахавар суннат ма дий. ХӀана аьлча чӀоагӀа Даьла хьоахавар суннат хилара, из мегаш хилара, хаттар саца латташ ма дий, хӀана аьлча: «أكثروا ذكر الله حتى يقولوا مجنون». Даьла дукха хьехавелаш, е эгӀабаь нах бий уж, дӀаболхараш нах аргдолаш, яхаш дола пайхамара къамаьл имам Ахьмада, Ибн Хьиббана, Хьакима, Байхьакъийчо дийца, Хьафиз ибн Хьаджар ал-Ӏаскъаланичо, амма хьасан хьадис ма дий, мутлакъ хьале Даьла хьоахавар яхар, мутлакъ хьале. А дакъа ийца болхача хана ла илахӀа иллаллахӀ яхаш дар да, укх Ӏаламнаха чу пишти кхы жоп яр да, тӀаккха из бидӀат дац ер, 400 шера ШафиӀий мазхӀаб болча Ӏаламнаха жоп хьа а денна, дезагӀа да аьнна а аьнна, Илисха-Юртара Хьажо а, цун заман чу хинна болаш бола овлияаша а, из Ӏаламнаха жоп харжа а харжа, шоай муридашта из жоп цар хьийха а хьийха, цунца Ӏамал еш хьа а боагӀаш, Даьла Элчан дезагӀа дола суннат леладеш хьабоагӀаш бола нах хул хьажий мурдаш цу хаттаргахь тӀаккха. А саг дӀавелла ваьнначул тӀехьагӀа лахьт даьккхе вола вайцига дӀа Ингушете мел волаш вола саг Накъшбанди, Къадири вар лахьт даьккха дӀаволлаш ва. Но амма бакъда дукхагӀа мел болчар, къадиречар, накъшбандичар юкъера дукхагӀа мел болчар къулбехьа йолча оагӀорахьа доаккх лахьт. Къаьстта Илисха-Юртара Хьажий мурдех болчар укх оагӀорахьа доаккх лахьт, Илисха-Юртара Хьажа укх оагӀорахьа даккха аьнна. Пайхамара сунната духьале йий цун, дер яц. ХӀана аьлча лахьт яхар фу яхар да? Ер Хьашиятул Баджури да, имам Баджуричун хьашият да ер. Имам Баджури шайхул Азхар хинна, имам ШафиӀий мазхӀаба муфти волаш. Цу имам ШафиӀий мазхӀабагахь жоп укхунна цаца последний 200 шера хьавоагӀаш воккха мухьаккъикъ волаш, факъихӀ волаш, усули волаш, лугӀави волаш имам ва ер. Кхоачам ба из 200 шера шайхул Азхар хинна хилча. Укхо даккхочу ювцача метташка йоах. Ер Фатхьул Къариб яхача Ибн Къасим ал-ГӀаззи да-кх, имам ШафиӀий мазхӀаба Ибн Къасим ал-ГӀаззи гӀоза-кх, цун жай да-кх ер. Укхун чу укхо саг дӀаволлаш: «ويدفن الميت في لحد», لحد, لحد оал цох. Саг дӀаволларгва лахьта чу. ДӀаволлар парз да, лахьта чу воллар суннат да, مستقبل القبلة, къулбехьа дӀа а верза, къулбехьа воллар парз да. Цудухьа йоах укхо: «يدفن وجوبا في لحد ندبا مستقبل القبلة وجوبا». Иштта. А واللحد аьлча йоах Ибн Къасима, фу я из лахьт яхар? اللحد، اللحد بفتح اللام وضمها وسكون الحاء ما يحفر في أسفل جانب القبر من القبلة قدر ما يسع الميت ويستره. Лахьт яхар да йоах къулбехьа йолча оагӀорахьа, къулбехьа йолча оагӀорахьа дакъа дӀачудилла дахьа хьулдалла кӀоаг дӀачубаккхар. Цул тӀехьа хӀама Ӏооттадаьр духьал. Цох оал лахьт йоах. والدفن في اللحد أفضل من الدفن في الشق إن صلبت الأرض. Лахьта чу воллар дезагӀа да, лаьтта чӀоагӀа хуле, харш даьккха волчул. Харш даьккха воллар пайхамара суннат да, мегаш да, ши суннат да ераш, ер дезагӀа, ер шоллагӀа доагӀаш да йоах укхо. والشق яхар أن يحفر في وسط القبر كالنهر ويبنى جانباه ويوضع الميت بينهما ويسقف عليه بلبن ونحوه. А шакъ яхар да юкъе гӀолла дӀа арик доаккхаш харш Ӏочудаьккха, кӀезига гонахьара кирпишкашка кхалла хьала а ветта, дакъа Ӏочудилла тӀагӀолла тхов дӀакъовлар. Цох оал шакъиг суннат да уж. Укхо аьннадар лахьд яхар къулбехьа йолча оагӀорахьа доаккхаш долчох оал, укхазахьа доаккхачох алац яха маӀан кхета ма дорий цох. Цудухьа йоах укх Баджуричо йоах цунна, цо даьча къамаьла цо йоах, قوله من القبلة яхар да йоах, أي من جهتها, къулбехьа йолча оагӀорахьа дӀачудаккхар да из йоах. وهو ليس بقيد, къайд дац цун, цох мара алац, лахьд яхар дац цун йоах. Например, яхар да цун из. Хьа цигахьа доаккхаш хуле. ХӀана? لأن مثلها الجهة المقابلة لها. ХӀана аьлча из морг я хьона укх оагӀорахьа йоагӀаш йола оагӀув. Лахьд аьлча ери шаккхе хьатӀайоагӀа. ТӀаккха цхьаболча Ӏаламнаха, аз хьалха белгалдаьдар ер, Баджуричо шиннех лахьд оал йоах, шаккхе цхьатарра да йоах аьнна. Но амма бакъда да, дакъа дӀадоллар укхо дувцача метташка, батт пенагахьа дӀатоӀаергья, когаш пенагахьа дӀатоӀадергда аьнначул тӀехьагӀа из къулбехьа йолча оагӀорахьа лахьд даккхар дезагӀа да яхаш дола маӀан поддержать даь хул Баджуричо яхаш долаш дола болх баьбар цига санна Ӏаламнаха. Бакъда из иштта да из. Но амма бакъда дац пайхамар цигахьа веллав яхаш. Да къулбехьа йолча оагӀорахьа дезагӀа дий дийца яхаш. Или къулбехьа Ӏа дӀаволлаш хуле цо белгалдаьха ше аьннад цо, ер къайд дац хьона. ТӀаккха цу хана цо даь къамаьл мишта хул, къайд дац хьона, аз даьр йоах цо. Аз даьр фуд, нагахьа санна къулбехьа йолча оагӀорахьа Ӏа дӀаволлаш хуле пенагахьа дӀатоӀавар суннат да, а укхаза Ӏа тоӀавеш хуле букъ хьатӀабалар суннат да, укхаза дӀаӀаркъал вужаргвоацаш къулбехьа вежарий волаш. Шаккхе Даьла Элчан суннаташта юкъе суннат да из. ХӀана? Лахьд яхар لغة وشرعا. Хьажал, лахьд яхар да Ӏарбий меттагахьа а, шарӀангахьа ши маӀан да из кхы лахьд яхар фу яхар. Ер ас-Сихьахь да, къамус да, ер Джавхаречун Сихьахь да ер. Укхун чу хьабоагӀаш бола Ӏарбий мотт эггара керттера болаш бола Ӏарбий мотт ба. Так. اللحد аьлча فيه بالتسكين الشق في جانب القبر. Всё, хьал. الشق في جانب القبر. Каша, е дехьа оагӀорахьа, или сехьа оагӀорахьа дӀачудоаккхача харшах оал лахьд Ӏарбий меттагахьа. Хорошо. Ер النهاية في غريب الحديث والأثر да Хьафиз ибн Асира теха шархь. Вот шарӀан ер лугӀат маӀан дий вай? Вот шарӀан маӀан малагӀа да вай тӀаккха лахьд яхачун? وفي الحديث: ألحدوا لي لحدا. Сона лахьд даккхалаш аьнна хьадис доагӀа, пайхамара даьккхача тайпара лахьд даккхалаш, пайхамара лахьд даьккхад. ТӀаккха укхо йоах фу яхар да: اللحد, хьал, الشق الذي يعمل في جانب القبر لموضع الميت. Лахьд оал саг дӀачувуллаш каша дехьа оагӀорахьа или сехьа оагӀорахьа, جانب القبر бе яц цхьа, дехьа оагӀорахьа, сехьа оагӀорахьа дакъа дӀачудилла доаккхача харшах оал лахьд. Сенна аьннад цох лахьд? Аьннад: لأنه قد أميل عن وسط القبر إلى جانبه. Юкъе Ӏочувуллаш воацаш, дехьа-сехьа ваьккха ва из, цигахьа укхазахьа ваьккхачох лахьд оал. ТӀаккха фукъахӀааш, хьал, лугӀат болча Ӏаламнахи, хьадис шархь тохача Ӏаламнахи, фукъахӀааши кхаьнне лахьд яхар цхьатарра да. Аз хьалха аьннадар аз. Шиннех лахьд оал. Вай суннатага диллачул тӀехьагӀа башха дац цигахьа укхазахьа. Ӏаламнаха къулбехьа йолча оагӀорахьа яхар пайхамар цигахьа валандаь яхилга дац, къулбехьа каг езагӀа йоландаь яхилга да. ХӀана Ӏалам ца го, цунна духьала критика еш къамаьл даьдар. Ӏа диъ мазхӀабах хьаэцаш мел долча жайна чу, Даьла Элча къулбехьа йолча оагӀорахьа веллав аьнна доагӀа, укхо напротив йоах аьнна. Цхьа жай, цхьа къамаьл, цхьа хьадис Ӏа хьадоаладой, Даьла Элчан лахьд къулбехьа йолча оагӀорахьа даьккхад е укхазахьа даьккхад аьнна Ӏа мел яхар да хьона. Даьла Элчан лахьд къулбехьа йолча оагӀорахьа даьккха ма даллий, яхаш вола саго пайхамара тӀакхеллар харцо ма хулий тӀаккха. ХӀана из хьадис доагӀаш ца хилча. Или ховш хинна хила веза из, Дала бӀаргадайта, цхьа Даьла вели волаш деш хила деза цо из, тӀаккха Даьла вели къамаьл дера, Ӏатту да вай цун къамаьла, хӀана аьлча бӀаргадайна хургда укхун аргдар вай из. Цу жайнашкахь кхы хӀама дагӀац. Шаккхе цхьатарра да. Кхы меттел БакъиӀ кашамашка ма сайттац, хьажа цӀа со вахача хьажав со, кашамаш хьадаьхе латташ хул цар. والله العظيم, дехьагӀи сехьагӀи теркалдаь доацаш хӀама даьхад цар лахьташ. Саго къувса хаттар ма дац из, вайцига из мишта поднять ма хац. Е варз шийла Ӏам ба-кх из. Но амма бакъда, Илисха-Юртара Хьажо малагӀа жоп деннад цу хаттара? Хьажал, ер къамаьл аз диъазлагӀа белгалду аз, ер официальни телевизора чу. Хьажал, ер Илисха-Юртара Хьажо жай да Ӏабдуссалама Ӏояздаь. Цо ший рукопись тӀара Ӏояздаь жай да ер. Ер печать даьд 1330 году печатать даьд ер. Ӏабдуссалам цу хана 60 лет даьнна хиннав, как раз дӀабахийтар араваьнна волаш, цӀавена цу хана Ӏояздаь жай да ер. Муса аль-Казим Накъшбанди тӀа хьожаш волаш. Вот. Вай цига Илисха-Юртара-Хьажий къамаьл ду оаха яхаш бола нах, нохчий мехка, гӀалгӀай мехка, цу хаттара вӀалла хьажо даь доацаш дола харц къамаьл ду, кхайкадеш латташ да из харц къамаьл. Из Даьла Элча къулбехьа йолча оагӀорахьа дӀавелландаь, цунца гӀулакх лаьца укхазахьа волалахь аз сай мурд. Оапаш ба аьнна дац Илисха-Хьажа тайпара къамаьл. Даьла даим Даьла Элчанна тӀехьа сай мурд хиннадаь, махьшаре хьагӀоттача хана уж цунна тӀехьа хьагӀоттаргволаш, из фу яхилга да? Ӏаламул барзах кхыча тайпара хӀама ма йий хьа укхазахьа, метр тӀехьа вар тӀехьа гӀолаш, метр хьалха хьалха гӀолаш дац хьона цигара хьал. Цу чу хьажо аьннар фуд дий хьал, жайни дар хайр вай. ДӀахо варис сага ший лоӀам ба из. БидӀате, суннате вопрос там нет, сага ший лоӀам ба из. Цхьабола фукъахӀаш цхьа ер дезагӀа да, ер дезагӀа да мара кхы яха дац. Но амма бакъда именно Илисха-Юртара Хьажо фу йоах цу хаттара. Вот, из ха безам ба, из ха воаллаш волча сага Хьажас аьннар да ала воалл со хӀанз. Ер да из. أما قول العلماء رحمهم الله بكراهة دفن الميت ملتصق الظهر بالجدار الشمالي من القبر فليس له أصل ثابت، إنما هو مأخوذ من الفروع على بعض أقوال الفقهاء، والثابت ما اختاره النبي صلى الله عليه وسلم لنفسه، فإنه قد دفن على الهيئة المذكورة. وأما الدفن على ما اعتاد عليه أهل زماننا فليس بمكروه، ولكن الأحسن المحمود الأولى، وهذا هو الحق، فماذا بعد الحق إلا الضلال. Вот ер къамаьл хьадаьд Илисха-Хьажо. Ӏаламнаха ховш Ӏа даь къамаьл. Цу Хьажо йоах, ва Хьажо Ӏабдуссалам, Ӏаламнаха ма йоахий, карахӀат да укх оагӀорахьа, къулбехьа йолча оагӀорахьа доацаш, укх оагӀорахьа лахьт даккхар. Бакъдий из? Ӏаламнаха цигахьа лахьт даккхар карахӀат да яхаш дола къамаьл бух бола къамаьл дац, йоах Хьажо. Основани яц цун. ХӀана аьлча хӀама карахӀат деш хилча хьадис деза, аят деза, е пайхамара асхьабий цӀерагӀа хьадис деза. Из дац цунгахьа. Из фуруӀашкара ийцад цар цхьаболча Ӏаламнаха даь къамаьл тӀа дийгӀа. Из малагӀа дар, Даьллахь, къулбехьа йолча оагӀорахьа лахьт даккхар дезагӀа да аьлча, значит, укхазахьа карахӀат хул-кх из тӀаккха аьнна кхета а даь къамаьл да из. Из аьнначар даьр бух бола къамаьл дац. Цудухьа дезагӀдар Дала пайхамара харжар да. ЦаӀ децаре пайхамара хоржаргдацар из Дала. ХӀана аьлча Дала пайхамара харжар лахьт да, лахьт дезагӀа да, цудухьа йоах ШафиӀийчо. ХӀана аьлча Абу Бакр Сиддикъа, Даьла раьза хилва, Абу Бакр Сиддикъо пайхамар веннача хана дӀа мичахьа волалургва аьнна башха баьнначул тӀехьагӀа цхьаболчар яхад Байтул-Мукъаддас хьалвахьа веза, цхьаболчар Макке вахьа веза, цхьаболчар БакъиӀ кашамашка вала веза. Цхьан сахьабечо аьннад, Элчано оалаш хьахезадар сона, пайхамара са хьалдалац ше дӀаволла везача метте мара аьнна, маьнги хьа а баьккха, цу цӀагӀа дӀавеллав. ТӀаккха лахьт доаккхаргда вай, хӀанз харш доаккхаргда вай укхунна. Шаккхе пайхамара суннат ма дий, шаккхе пайхамаро ма дора ер, дора. ТӀаккха шиннега саг дӀавахийтаргва вай, хьалхагӀа хьавенчунга болх байтаргба вай, пайхамара из деш хиннача тайпара. ХӀана цига дуӀа даьд Абу Бакро, е пайхамара асхьабех цхьан саго: «اللهم اختر لنبيك أفضلهما», Везан Даьла, дезагӀдар харжалахь хьай пайхамара лахьт доахар хьавенав, цудухьа цаӀ децаре харжа хургдацар. ЦаӀ децаре харжа хургдацар Дала пайхамара, йоах Хьажо. Пайхамар веллача тайпара волалахь аз, но амма бакъда пайхамара лахьт укхазахьа даьккхад ях аз, йоах Хьажо. Илисха-Хьажий къамаьл да из, лаьттан букъ даьккха сага хов къамаьл дац из. Могадой, дера могаду-кх. ХӀана аьлча АллахӀо цун каша зерате вахача хана бӀаргадайтад цунна эггара кӀезигагӀа. ХӀана аьлча эггара кӀезигагӀа кашфе хӀама дий вай, пенал арахьа дар бӀаргагур, хьадац ца дезаш. БӀаргадайнад-кх цунна тӀаккха. Из Даьла вели хилар сабит ма дий. Амма бакъда къулбехьа оагӀорахьа воларах Дала хьакъала хӀама яхац, аз маьл болаш да хӀама дац, но ер дезагӀа да, цаӀ децаре харжа хургдац Хьажо йоах. Цудухьа хьал вариси болх ба шо. Из бидӀат дац шо, наоборот, дезагӀа деце кхы дайха хӀама дац. Хьажий къамаьл хьаийца, диъ мазхӀаба могадаь долаш дола хӀама деш волаш вола сагах ваьх Ӏа. Из карахӀат да, ца деш дикагӀа да аьнначар основани йоацаш. Цудухьа диъ мазхӀаба мег аьнна жоп да-кх, лахьт укхазахьа даккха мег, лахьт цикъахьа даккха мег, юкъе харш даьккха Ӏочувала мег, цу кхоккхе де мег, кхоккхе Элчан суннат да, просто дезагӀа ер да цхьаболчар йоах, шоллагӀчар ер да йоах. Хьажо ер да йоах. И всё. Из хӀама мара дац из, вариси ший лоӀам ба из. Цудухьа из бидӀат да яхачо дувцар бидӀат да. КхоалагӀа цул тӀехьагӀа цигача хьаотташ царех цхьа хаттар да, кхы дакъа дӀавелла ваьнначул тӀехьагӀа белгал ма дарий вай. Йост ӀотӀахьокхача хана юхелаш саго эггара хьалха кулгашца хьаийца кхозза. Кулгашца хьаийца кхозза лаьтта Ӏочутоссар суннат да, Ӏочухьакхалехь. Хьалха Ӏочутоссача хана «منها خلقناكم» оал, шоллагӀа тоссача хана «وفيها نعيدكم» оал, кхоалагӀа тоссача хана «منها نخرجكم تارة أخرى» оал. Хьал вайцига цхьацца бола дийшача наха ДӀахо вайцига из талкъин белгалдеш Ӏояздаь жай да цхьа 20 шу хьалха цхьацца Ӏаламнаха. Цу тӀа цар из талкъин чакхдаьнначул тӀехьагӀа яздаьд из, да, боаржа тӀара лаьтта хьалтуза-тузаш: «منها خلقناكم وفيها نعيدكم ومنها نخرجكم تارة أخرى», яхаш дош. Цхьаккха основани йолаш моттиг яц шоана, цига да ала дезаш дац шоана из. Из лаьтта Ӏочутоссар да, начале кхоссадац дезаш да, из талкъина юкъе чудоагӀаш дац шоана. Вот из да харцахьа из. Цул тӀехьагӀа цу метташка Ясин официально, талкъин официально, цул тӀехьагӀа лаьтта Ӏочухьакха даьнначул тӀехьагӀа, цу метташка заӀам деш оал-кх из, из суннат да, ШафиӀий мазхӀабагахь къаьстта, цар основани чӀоагӀа я, Хьафиз Сахавечо доказать даьд. ШоллагӀа цига Ясин дешар официально суннат да, цига дуӀа дари, астагӀфируллахӀ яхар официально суннат да, тӀаккха моллагӀа Къуръан чакхдаьккха, Даьла хьоахаваь, цу метташка из болх бар суннат да. Ну, цу метташка дакъа дӀаделла ваьнначул тӀехьагӀа, вайцига къаьстта тӀарикъатах бохкача наха беш ши болх ба. Царна юкъера цхьа болх ба, гонахьа дӀаэтте 100 ла илахӀа иллаллахӀ оал. Суннат да дера, хӀана аьлча ла илахӀа иллаллахӀ лазагӀа фуд хьа, тхьовра вай Ӏодийца долаш дола къамаьл, дакъа кхоачаш хана ла илахӀа иллаллахӀ дукха яхалара, 100, 200, 300, 400, 1000, 1000 ала хьай безам бале. Боарам бац. Но амма бакъда цу кашагахьа харцахьа долча хӀамашта юкъера хӀама да, цхьаькха каша гонахьа тӀаваф дар. ХӀана аьлча каша сужуд дар, каша тӀа ӀотӀавижар, цу каша кулгаш хьекхар, цу каша барт бахар, цу каша тӀаваф дар карахӀат да, хьарам да аьнна Ӏаламнаха башха баьннаб. Делахь укх каша волаш вола саг дика саг ва, укх каша аз го баьхача Дала сона маьл лургба, е каша го бахар Ӏибадат да, Дала маьл луш да аьнна, цу тайпара го бахар ШафиӀий мазхӀабагахь хьарам да, кхаь мазхӀабагахь хьарам да, имам Ахьмада мазхӀабагахь карахӀат да. ХӀана? Пайхамара го баха ма баха аьнна цхьа моттиг яц, салафу салихьин го баьха моттиг яц, го КаӀбата мара баха йиш яц. Ну, керастал дац. Керастал дац. Из керастал да аьнна Ибн База, Ӏусаймини, Фавзан цар бахьсашта юкъера бахьс я, амма бакъда из бахьс Азхаро юха а яьккхай, Ӏали ЖумӀато цо хьаяь йоккха бахьс я. ШоллагӀа ер устаз доктор волча Мухьаммад бин Ӏабдул-ГӀаффар аш-Шариф яхаш да, Фавзан царна ший хьивар еш хана цунна духьал укхо даь къамаьлашта юкъе къамаьл да. ХӀана? Го бахар мичад хьа Ӏибадат? Цу каша Ӏибадат деш мича хул хьо, тӀаккха-м КаӀбата Ӏибадат деш ма хулар хьо, КаӀбата го баьхача. Цу шке КаӀбата машруӀ да, укхаза машруӀ дац из. Цу шке каша гонахьа го баьхача маьл хулаш ца хилара уммата барт тайнаб, къа хул къа хилац аьнна керастал ца хилара а барт тайнаб. Но амма бакъда къа хул къа хилац яхачунгахь я разногласий. Кхаь мазхӀабо хьарам да йоах, Ахьмада мазхӀабо карахӀат да йоах. ТӀаккха хьарам да, карахӀат да яхача юкъе латташ дола белхашта юкъера болх ба из. ШоллагӀа, хьажий мурдаш зикар ду-кх. АллахӀ, АллахӀ яхаш чехка зикар, чехка зикар де мегаш хилара, цун бух хилара, суннат хилара, риъан мотт дина доацаш белгал ма дарий вай, суннат да. Делахь из ла илахӀа иллаллахӀ баьнначул тӀехьагӀа цу каша гонахьа дар дий царна из тӀаккха мегаш? Или тӀаваф хул цох, хаттар да вай. Зикар, зикар да, Ӏа миччахьа метте дой. Амма бакъда из каша гонахьа хьона зикар де аьнна моттиг яц, аз дерзар зикар дале а, из тӀаваф хилац цох. Ну, амма бакъда из зикар дале а, тӀавафа суртехь деш дола зикарашта юкъера зикар да хьа из, ца деш дикагӀа да хьона тӀаккха. Ну, тӀаваф хул хьа цох кхо го аьнна Ӏа белгалбоаккхе. Зикар кхо го баккхал каша, пхи го баккхал, ворхӀ го баккхал аьнна, из кхо го баккха воал со, пхи го баккха воал со, ворхӀ го баккха воал со, цунга тӀа Ӏа хьадой, Ӏа зикар деш боахе а, зикар деш ца боахе а, цох тӀаваф хул, тхьовра Ӏодийца хьукмашта юкъе чудода из. Хьо хаьдий каша гонахьа бахача, цу зерате бахача цхьацца наха деш дар а, саг дӀавеллача цу метташка цу наха деш дар а, из цхьаккха маьл хулаш хӀамашта юкъера хӀамаш дац. Но амма бакъда тхьовра вай из ла илахӀа иллаллахӀ оалаш латтача хана, из ла илахӀа иллаллахӀ хьале а даьнна, цох наха чам хинна зикар де, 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 цхьа дуккха цар зикар дича-м цхьа чам хьа а бена, цох кхы тӀаваф аргдацар вай, зикар мара. Масала, иштта моттиг хилча-м саго хӀама аьннадац цу мо моттиг хинначох. ШоллагӀа, ер жайни дар да аз дӀадийцар. ШоллагӀа, Илисха-Юртара Хьажо хьийха никъ бий из, бац тӀа. Даже кхыметтел вай из тӀаваф хул, тӀаваф хилац мег яхаш дола жоп жайна тӀара вай дусте а, Хьажий наькъа духьал да хьа каша гонахьа го бахаре, каша гонахьа даже зикар даре. Илисха-Юртара Хьажо мурдаш хьийха наькъа гонахьашта юкъера гонахьа, цун духьал хӀамашта юкъера хӀама да хьа. Из-м хаьдда ховш хила веза хьа. ХӀана Илисха-Юртара Хьажои, цун мурдаши, цун мурдаш кхебаь боккхийчари го боахаш хиннабац. Вайцига, даже вайна бӀаргабайна боккхагӀчар дукха из го баьхта бац, дӀа васкет ца дича. Васкет дича хӀама оалаш хиннадац цар, зикар из доландаь, Дала зикар ма дийца аьнна. Эггара беркате болаш бола Ӏаламнаха Ӏалам саг волаш, эггара боккхагӀа болча Ӏаламнаха Ӏалам саг волаш вай мехка, Даьла хьехавара чӀоагӀа волаш, къаьстта Илисха-Юртара Хьажий болх бовзаш, цох вӀашагӀ волаш хинна Ӏалам саг ва-кх Эки Ӏумар. Вот цу Ӏумара из го боахаш хиннабац. Го боахаш хиннабац цо. Цхьаннахьа. Вот иштта из оагӀонашта юкъера оагӀув я шоана. Цу хӀаман нах кхетар сатувсача наькъа тӀа ях аз. АллахӀа тавфикъ лолда вайна. Дала бусалба наха юкъе керастал чуоттарах, бусалба нах кераста барах АллахӀ лорадолда вай. Цул боккхагӀа долаш дола бидӀат дий, укх Даьла лаьтта бусалба наха юкъе хьаштаьнна дац шоана, из къамаьл дувцаш сагал бӀеха саг вац шоана, из каша гонахьа тӀаваф дар хьарам да яхаш дола жоп дегӀа-дегӀа, из тӀаваф деш лелачул шозза бӀеха ва шоана, уж тӀаваф дераш кераста ба яхаш вар. Из керастал дац шоана. Цу хӀаманах кхеталаш, цу хӀаман уйла елаш. АллахӀа товфикъ лолда вайна, Дала нийсдолда вай, Дала дикача хӀаманга совдоахалда вай, Дала бусалба наха юкъе цхьоагӀо йойла. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.